Malɛ, malɛ dit, malɛ mi gɔaa. Malɛ mi dit ɛlɔ̱ŋ. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jɛ ner. Welcome, welcome, Dan Tut, welcome. Ni cä ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔ̱a̱rä rɔ kɛn da̱a̱n diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Man Nuɛri Diaal, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Gɔw Kui̱ruac. Ɛn mal kɔn. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi nhiam, message mi nhiam, wëë kä kuäär White Army, Uror County. Makuei Cuɔt, Makuei Cuɔt, cä video ci lat cä jek. Ɛni ci lat tɛth kɛ your message. Ci cä jɛ jek ruac ci lat. Yɛn White Army, kɛ yɛn Nuɔri, kɛ yɛn ŋuɛ̈ni Nuɔri, ti lo̱ŋ ni ɣöö dak kɛ dhɔrun, nak kɛ ciɛ muɔɔrikun, yar kɛ nyinkun, ŋa̱t na kɛ nyiee muɔɔrikun, jɛn naan ɛn lo̱k yɛn. Yɛn White Army, yɛn White Army kɛɛliw. Kiɛ dee wä yɛn naath White Army. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kɔn cuŋnɛ yɛ kɛɛl yɛn diaal, kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö gaŋ yɛn cieŋ. Yɛn, ci yɛn nɛ ti tɛɛri ko̱r baaŋ, gaŋ yɛn dhɔrun. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ji̱n kuäär ŋuɛ̈ni kä Uror County, Makuei Cuɔt. Cä ji̱ la tɛth lɔaac bä kɛ message ci lɛl. Ruac mi gɔaa wec, banɛ jɛ gaŋ, kä banɛ lät thi̱n. Banɛ lät. Ko riɛk ɛmɛ bi jɛ thuk kɔn. Thil rat diɛn, bi jɛ ben thuk. Bɛ kɔn thuk ɛ näk, kä banɛ jɛ wä thuk ɛ lätni. Ɛn jɛ ɛnɔ, kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛ jiɔ̱ŋ yi thank you kɛ your video, ɛ ci lat. Kä ci lɔcdä tɛth bä, bä ji̱ go̱o̱r ba ruac. Yɛn ŋuɛ̈ni Nuɔri, kɛ yɛn ŋuɛ̈ni, kɛ yɛn gaatkɔ. Kɛ yɛn gaatkɔ ti yɛn kɔn diaal, cuŋnɛ kɛ yɛ kɛɛl. Cuŋnɛ kɛ yɛ kɛɛl, kɛ ɣöö riɛk ɛ lät yɛn ɛmɛ, gaŋ yɛn i̱ cieŋ. Thilɛ gua̱a̱th kɛɛl, ɛn ro̱l Nuɔri kɛɛliw. Guic nɛ yɛ ɣöö lät yɛn la̱t mi di̱i̱t, kuanhɛ diaal ɛ te yɛn thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ji̱n kuäär ŋuɛ̈ni kä Uror County, cä tɛth lɔaacdu, cä jek kä cä appreciation du cä nɛn. Kɔn, kɛ kɔn nɛ kun, ti go̱o̱rɛ ɣöö banɛ riɛk ɛmɛ banɛ la̱t kɛɛl. Ɛn jɛ ɛn kɛ ɣöö yɛn bä cu yɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi te yɛn thi̱n ciɛ mi tɔt, mi di̱i̱t, lät yɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn riɛk ɛn da̱a̱n ci kɔn jek. Thuk wi̱i̱dun. Kɛ ɣöö nɔ, dee jiɔŋ ji̱ buɔ̱mɛ thi̱n, kɛ ɣöö wec la rɔm ɛ ŋuɛ̈t cuɔ. Yɛn ŋuɛ̈ni, ɛn ɛmɛ ɛ la̱tdun. Kä jɛn ɛn da̱a̱n ci yɛ thuk kɛ näk, kɛ ɣöö gaŋ yɛn dhɔrun. Kɛ kui̱c ɛmɔ, cä video di cä jek, bä ji̱ go̱o̱r bä ma ruac. Kɔn, kɛ kɔn ɛ cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kɔn diaal. Ɛn mi dee nɛ luäŋ a lätni la nɛ a lɛt kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn gaŋ yɛn cieŋ. Thilɛ mi rɔ̱diɛn mi go̱o̱r nɛ yɛ gɛr ɣöö yɛn gaŋ yɛn cieŋ banɛ la̱t kɛɛl. Ɛn mi luäŋ nɛ yɛ bi nɛ la̱t bia mi luäŋ yɛn bia la̱t bi dhɔran kul te cuŋɔ. Kui̱c ɛmɔ dee ji̱ jiɔ thank you. Dɔ̱ŋ kiɛ bi jäk ba lɛ wä löth ji̱ bä kɛnɛ ti kɔŋ tin tekɛ internet dɔ̱ŋ thil internet. Bi wä jäk jiɔ ci jiɔ ji̱ la tɛth lɔaac. Ɛn cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl yɛn diaal kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn gaat kɔ. Ɛn kuäär matdä kä nuäär mi luɔ̱n ɣöö thilɛ nuäär mi te raar thi̱n. Yɛn diaal nhɔakä yɛ kä mi tëë mi tɔt mi dee luaŋ la dee jɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛ yɛn gaat kɔ ti cuc kɛ gaŋ cieŋ kä li̱w yɛn. Kui̱c ɛmɔ cä ji̱ appreciate bä kɛ ɣöö raan mi cɛ wä ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ kɔ cuŋ kɛ nɛ kɛɛl. A mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dhalɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔmɔ dhalɛ nɛy ti ŋuan ɛ ɣöö bi raan ɛ wä la̱r ɛ nɛnɛ ɛn ci lɔcdä tɛɛth dhalɛ nɛy ti ŋuan. Täämɛ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan yɛ kɛ dhal. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiɔ thank you. Kɛ ɣöö ji̱n kuäär Uror County, ŋuɛ̈ni ɛn ni ci la tɛth lɔaac kä ŋot ɛ bä banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl. Banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ riɛk ɛmɛ lɛt kɔn ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ jɛ kɔn jɛ kɔn diaal dhɔran kɛɛliw. Banɛ jɛ thuk kɛɛl. Kɛ ɣöö mi ci kɔn ɛ wä thuk kɛɛl bɛ dhɔran bɛ däk kä mäni ɛn kɔn banɛ anɛ di bi yic rɛy tëëkä mi te kɔn thi̱n. Pieri TV ma li bel jɔk. Ana ci la tɛth lɔaac kɛ video ci lat. Ca ben jek ni jɛ. Kä ba yo jek kä video dana mɛ ji̱ internet ba yi jiö cä yi jiö thank you. Kä ba ruac kɔn ji̱. Ba ruac kɔn ji̱. Kɛ ɣöö ɛn tëk go̱o̱rä ni ɛn ruac. Tëk go̱o̱rä ni ciaŋ. Ɛn mat ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ banɛ lɛt kɛɛl kɔn diaal. Mi canɛ lɛt kɛɛl gua̱thni diaal. Thilɛ ɣöö rɛy Lɔɔkä wala rɛy Bentiu wala rɛy Jikäny wala rɛy Pangak. Banɛ duɔl luäŋ. Banɛ duɔl luäŋ ɛ lätni. Ɛn jɛn cieŋ ɛ dhɔran kɔn diaal ɛ dhɔran kɛɛliw. Kɛ ɣöö nɔ ci jiö thank you ba ruac kɛ phone bi jek. Ɛn jɛn kɛ ɣöö nɔ jiö wä ni ji̱ thank you. Kɔn diaal ci nuɔ̱ɔ̱ri ci nɛ jiö thank you. Kä wer kɛ wä läni bum kɛ ɣöö ji̱n kuäär ŋuɛ̈ni. Kuäär ŋuɛ̈ni tëëkɛ buɔ̱m. Kɛ kɛn yɛn nɛy tin luäŋ ɣöö bɛ a dhɔr gaŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cä jiö ban ruac kɛ phone. Bä phone go̱o̱r kiɛ bä phone te gɛgɛ du go̱o̱r. Ban ruac bi jɔwdä liŋ. Ɛni bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Bi Kuoth yɛ gaŋ kɛ rɛy kä te diaal te yɛn thi̱n ɔ. Thilɛ ŋu kɛ ɣöö thilɛ duer mi canɛ la̱t gaŋ kɔn rɔ. La ben a mak kɛ ni dhɔran ba kulɛ ben däk kiɛ ba yɛ ben näk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ruɔ̱tdɛ jɛ thilɛ mi la tëë thil pek banɛ jɛ luäŋ ɛnɛ mɛ. Kɛ ɣöö canɛ te thi̱n kɛ run wäl te wi̱c. Ŋotdɛ banɛ jɛ luäŋ. Canɛ jɛ ku thuŋ luäŋ bä. Cuanɛ rɔ luär kɛ ɣöö mɔ kɔn rɔ luär. A jɛn bi jiɛɛk ɔ lakin mɔ kɔn rɔ buɔ̱m bɛ gɔaa. Yɛn waya nuɔ̱ɔ̱ri cuŋ nɛ kɛ yɛ kɛɛl kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö te nɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn mi luäŋ nɛ yɛ. La nɛ a luäŋ kɛ ɣöö ŋäc nɛ ɣöö cu yɛn kä lät yɛn la̱t mi di̱i̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱n kuäär Wuror mi ci rɔ lar. Kɛ ɣöö raan la rɔ a lar i̱ ji̱n ɣöö ba yi ŋa̱c. Ɛ ji̱ la rɔ a lar ɣöö ba yi ŋa̱c. Ce̱tkɛ mi ci nɛn kä ci liŋ kä ca yi liŋ ɛ nɛy diaal. Ci ni ki ŋa̱c ɛ tɛ bä ji̱ go̱o̱r ka̱n ci ni dee ŋa̱c ɛ tɛmɛ bä ji̱ go̱o̱r ba ruac kɛ phone ɛ ɣöö di ciɛ lar ɛ ɣöö kɔn ci lɔcda tɛɛth. Ɛn jɛ ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛn ŋuɛ̈ni diaal kɛ ɣöö ɛn la̱tdɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri kä. Ɛn jɛ ɛnɔ ɛn mi dee cuɔ̱ŋ raan kɛɛl bä cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl ɛn cuɔ̱ŋ ɛ go̱o̱r ɛmɔ. Kɛ ruac kɛ whatever kɛ ŋu mɛm banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Banɛ riɛk ɛmɔ banɛ jɛ thuk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci la thank you. Ba video ba wä loth ji̱. Ɛ nɛy ti kɔn bä tin la te kɛ internet biɛ wä liŋ ɣöö ca ji̱ jiök thank you kä ba ruac. Ɛ jɛ ɛn bɛ Kuoth bɛ yɛ gaŋ ɛ riŋ ni diaal a tɔ̱. Ci nɛy lɔcda jɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Ɛn jɛ banɛ te kɛɛl, banɛ lät kɛɛl, banɛ ti diaal luäŋ kɔn kɛɛl banɛ kɛ la̱t. Kɛ ɣöö yɛn wa ya amɛ tɔ̱ cia dhɔr gaŋ, ciɛ ŋa ma gaŋ yɛ. Niɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi thilɛ yɛn tɛmɛ dee Nuɔ̱ɔ̱ri thiec cieŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ thiec cieŋ mi thilɛ wa ya amɛ tɛmɛ mi cia rɔ kulɛ jiɛ yɛn ŋuɛ̈ni bia cieŋ gaŋ dee Nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ thiec cieŋ. Kɛ ɣöö nɔ yɛn gaat kɔ diaal ci nɛy yɛ jiök ɛn ɣöö cia la̱t la̱t kä ŋot ɛ bia la̱t ɛmɛn ɣöö bɛ thuɔ̱k. Bia gɔɔydɛ wä jek cäŋ ɛ dɔ̱ŋ. Cäŋ wä la̱t ɛmɛ wä thuɔ̱k bia gɔɔydɛ jek. Bia gɔɔydɛ bia jek. Ɛ tɛmɛ ni ɛn tɛmɛ. Thil mi bi wa yaam nyɔk ɛ pa̱raar kä ti diaal ɛ ba la̱t. Wa yaam thil mi bi nyɔk ɛ pa̱raar kä ti bi la̱tkɛ. Kɛn kɛ mali kiɛ kɛ ŋuni. Ca yɛ bi nyɔk kɛ la̱ri ci yɛn wa yaam mi tëë ram mi bi jɛ jiök lo̱k ɛ yɛ. Ɛn ɔmɔ ca bi la̱t. Mɔ ba wa yaam lo̱k thi̱n ɛn ɔmɔ ca bi la̱t. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa yɛn wa yaam kɛɛliw. Cuɔmɛ ni rɔɔdun. Ɛn mɔ ba la̱t ɔ. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö mi ka̱n yɛ mat thi̱n nɔmɔ cɛ bi lɛt. Kɛ ɣöö kui̱dun di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kui̱dun di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä yɛn cual yɛ wa yaam ni go̱lä. Kä yɛn Nuäär wa yaam. La̱tdɛ kɛ ɣöö gaŋ yɛn ciëŋdun, gaŋ yɛn muɔɔrikun, gaŋ yɛn nyimuɔɔrikun, gaŋ yɛn dämuɔɔrikun. Ɛn mɔ ba nyɔk ɛ lät ni mɔ. Ku wa yɛ pa̱raar thi̱n nɔmɔ cɛ bi lɛt. Ruac mi ko̱k ko̱k bi kɛn a liŋ bä kɛn diecni ni cuali diecni. Ɛn mɔ bi kɛn a la̱t kä ba yɛ pa̱raar thi̱n nɔmɔ cɛ bi lɛt. Kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn do̱r, kɛ kɔn do̱r mi di̱i̱t. Mi canɛ jɛ la̱r nɛnɛ banɛ ja̱l kɛ tuŋ mi cuali wa yaam. Ba kɔn dhil lɛ la̱r kɛ mi la thuɔ̱k kä banɛ jɛ la̱t kɛɛl kɛ kumɛ. Kumɛ jɛ bi ben yuuth ni ɣöö yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri i̱ bɛ kɔn yuuth kä cäŋ wa wä la̱t kɛ ŋɔaani. Kä bɛ wä wa yaam mɔ wä kɛ ji̱ ri cieŋ. Thilɛ mi ciɛrɛ kɛ nɔmɔ. Nɔmɔ jɛ ŋuɔɔk. Cɛ rɔ bi nyɔk. Ɛn a ɣän kuäär Nuɔ̱ɔ̱ri. Cäŋ wee wä tuɔɔk. Bia jɔk rɔ bia liŋ. Kä bia cuɔ̱ŋ ɣä kɛɛl cäŋ wa yɛ wä, cäŋ wa yɛ wä cäŋ jiäk. Bä nɛn. Kä bia cuɔ̱ŋ ɣä kɛɛl bä lat ruacdun. Kɛ kui̱c ɛmɔ. La̱nɛ la̱t ɛmɛ gaŋni cieŋ. Gaŋni cieŋ kɛɛl kɔn diaal. Ɛn jɛ ɛnɔ kɛ kui̱c ɛmɔ. Cä jɛ jiö thank you. Amä dɔ̱diɛn. Kä Akobo County. Cä wut mi cɔal i̱ kuäär Akobo County. Cɔal i̱ Wi̱i̱ Yual Dak, Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual Dak. Cä ji̱ nɛn ci duɔl, ci duɔl dol, kä ci ruac. Tëëkɛ ram kɛl mi ci pa̱r wëë Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual Dak, kuäär Akobo County Commissioner. Tëë ram kɛl mi important mi ci pa̱r wëë. La Puɔl Bi, Puɔl Ruɔt Ba Yɔɔc. Ciɛ ram mi di̱t pa̱r wëë. La̱tdɛ lätdɛ, ciɛ la̱t mi thia̱k. Kä cä ji̱ nɛn, ɛ ku appreciation ku jɛ la̱t. Kä ciɛ päl. Ɛ ku lɛ palä jɛ ruëëc ɛn. Kiɛ lɛ ŋu, jɛn dee thiecni jɛ kä ji̱. Ɛ nɛy diaal kɔ päl wut ɛ cɔal Ruɔt Ba Yɔɔc mi lätdɛ. Ɛ ɣöö ba yɛ nɛn, ɛ ba yɛ nɛn, ɛ ɣöö tëë riɛk mi tɛɛ yɛ kiɛ te yɛn i̱di, ɛ jɛn wut ina. Ɣöö ɛn riɛk diaal ɛn kɔn i̱ ba kɛ nɛn, kiɛ ba kɛ ŋa̱c i̱ ŋu mi tuɔɔk, ɛ Puɔl Bi. Ɛ first person mi di̱t i̱ jiö thank you. Mi tëë ram mi la wa tëë mi ca la̱t. Ram kɛl mi ni ɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ kual ɛ luäk ɛn ɛ diaal. Ɛ kui̱dɛ. Ku la̱t ɛ jɛ la̱t ɛ la wee bɛ wänä gua̱nh ɛ ti kɔn ɛ dee naath thi̱n bɛ kɛ wä nyuɔ̱ɔ̱th bɛ kɛ thiec kä nyuuth ɛ kɛ naath. Ni ɛ ji̱n thilɛ mi ci la̱t mi ciɛ nɔmɔ dɔ̱ŋ ci tɛɛrɛ ko̱r walɛ ci wä tɛ̈ɛ̈k wa yɛrɛ tɛ̈ɛ̈k thi̱n. La mi ca la̱t ɛ Puɔl Ruɔt ken yɛ la̱t. Ɛ ɣöö ba ŋa̱c ti yɛn kɛ riɛk kä Akobo dhaat ɛ Puɔl Bi. La wä banɛ na wä la nɛ ci na li̱w kiɛ banɛ na wä liak a ci cɛ tëëdi. Ni ɛ luäk ɛ naan ɛ la wä luäk ɛ naan ɛ luäk ɛ nɛy tin cuc duŋ thil yɛn wut ɛ daan ca dee ŋa̱c kä ca kɛ dee luäk. Mal ma gɔaa. John Wiyual Lual. John Wiyual Lual. Okay, sorry. John Wiyual Lual. John Wiyual Lual, sorry, yɔ. Ruacɛ John Wiyual Lual. Kɛ kuecä jɛ gɔaa. Mim John Wiyual Lual. Ɣän bä ma tɔɔt ɛmɛ bä lath kä tension du. Ci ram kɛl, ram kɛl mi important ciɛ pa̱r wi̱ic. Ciɛ pa̱r wi̱ic gua̱a̱n ruac ithin. Ɛ nɛy diaal, cä nɛy diaal cä dee kɛɛr i̱ wä bɛr, wä bɛr. Wut ɛ cɔal i̱ Puɔl Bi̱i̱, ciɛ wut mi di̱t i̱ pa̱r wi̱ic rɛy ruacdu mi latdi. Ɛ ɣöö ba yɛ nɛn kiɛ ba rik ti kɔn diaal ba kɛ la̱t kiɛ ba nɛy ti kɔn ba kɛ luäk kiɛ ba män ŋu kɛn ŋu ti kɔn. Ɛ wut yɔal i̱ Puɔl Bi̱i̱. Ciɛ ji̱n. Kɔn lamnɛ raan ɛ ka̱mnɛ min cɛ la̱t. Ɛ jɛn bi dhɔraan wä nhiamɔ. Ɛ jɛn bi nɛ kɔn lät ɔ. Ɛ jɛn bi raan lät kɛ lɔny mi gɔaa. Ɛ jɛn bi raan rɔɔdɛ tɛt kɛ la̱t ɔ. Ɛ lam mi la cual i̱ ɣöö nɛnɛ bi raan lar i̱ cɛ nɛmɛ la̱t. Ram mi ci cuuc ce̱tkɛ wut ɣɔl i̱ Puɔl Bi̱i̱. Ɛ very important cäŋ thilɛ mi go̱o̱r, thilɛ mi go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ, lakin biɛ ŋa̱c ji̱n kuäär wec ɛ ɣöö cɛ la la̱t kä ko̱o̱k. Ci nɛn nɛn kɔn diaal. Ci nɛn nɛn kɔn diaal. Kɔn ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n diaal ci nɛn nɛn. Mi ken yɛ nɛn kä ko̱o̱k kɔn ci nɛn nɛn. Kɛ ɣän bä ciël ɛ ŋa̱c bä ɣöö ɣän ŋa̱th dhaat ɣän kuäär Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Kɛ ɣöö yɛn bä ci wi̱cdun tëë ta̱a̱ dɔ̱diɛn ci a kɛɛr pek yɛn bä. No, ciɛ blaming raan ba la̱r duɔ̱ɔ̱r kuäärä. Kuäär la ja rɔ ma̱a̱ny. Ko yɛn wääri ɛ a yɛ la̱r mi a gua̱a̱r wec gua̱a̱r cua ra wiaa ca raan bɛl. Cua ra wiaa ca raan lɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la raan rɔ ma̱a̱ny mi cɛ duɔ̱ɔ̱r pär wi̱c. Ciɛ ji̱n ram mɛ cɔal i̱ Peter Pal Yiënɛ. Ciɛ blame cien bɛl i̱ jɛ kua̱r ɔ mac ni jɛ tëë mi ci pa̱r wi̱i̱c. Kä jɛn ɛ kuäär ɛn kua̱r. Ɛn kua̱r pa̱nykiɛn mɛ cakɛ bia jiök kɛ ci nɛmɛ lɛl inɔ bikɛ lät i̱di. Lat i̱ bi lät ikɛ kä kɛn pa̱nykiɛn lät ni kɛn inaath kä mi tëë mi cɛ lɛl ba la̱r jɛ. Banɛ mi cɔal i̱ leadership ŋa̱c inɛy kɔn wäri mi cɔal i̱ kuäär banɛ luɔt ɛ ŋa̱c inɛy. Kɛ ɣöö ken kɔn luɔt ɛ ni ŋa̱c nɛy diaal iŋuan ken kɛ luɔt ɛ ni ŋa̱c. Ɛn ɣöö kuäär mi la bɛlkɛ, ɣöö kuäär mi la kuethkɛ, ɣöö kuäär mi la lɛɛlkɛ ya̱a̱c kɛ thiec, ɣöö kuäär mi la tëëdi ken yɛn ɛ ni ŋa̱c. I̱ yɛn inɛnɛ ca kuäär bi kɛk, ca kɛk tëëdi kä duɔ̱ɔ̱r lɛ̈tdɛ ni nyin nɛɛni diaal lɛ̈tdɛ nhiam na. Kuanɛ kuäär luɔt aŋa̱c kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn banɛ wä nhiamɔ. Kuäär kuanɛ luɔt aŋa̱c ɣöö kuäär ɛ mi cɔal i̱ kuäär kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ mi tëë mi cɛ dui̱r la la̱r jɛ jɛ. Kɛ ɣöö ba rɔ ma̱a̱ny kɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ bi nyɔk. Ɛŋa mi dee Puɔl Bi̱i̱ ku leny kɛ la̱t? Kä ti ca la̱t kän rɛy lɔɔkä ɛn täämɛ ɛŋa? Ɣän bä cuɔ̱ɔ̱n ɛ lat in, ɣän bä cuɔ̱ɔ̱n ɛ lat, ɣän kuäär nuɔ̱ɔ̱ri. Mi cä nɛn ɛ ka̱n cuɔ̱ɔ̱n ɛ ka̱m raar, ɣän bä cuɔ̱ɔ̱n ɛ bä lat. Anyway, nɔmɔ ciɛ big deal, lakin jiök ni ji̱ ci ram mi important ciɛ pa̱r wi̱i̱c. Kua̱r ɔ mac ni ji̱ kɛ ɣöö a wut ɛmɛ cɛ la̱t mi di̱i̱t cɛ la̱t. Rɛy rikä nɛmɛ cɛ la̱t mi di̱i̱t cɛ la̱t. Kɔnɔ an bä jiɔŋ ni ji̱ thilɛ gua̱a̱m mi di̱i̱t mi dee wä thi̱n kɛ kui̱du. Thilɛ ruac mi di̱i̱t mi dee lar ɛlɔ̱ŋ. Kua̱r ɔ mac ni ji̱ kɛ ɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Ɛn ɣöö jɛn cä ji̱ nɛn cä video du cä guic. Video ruac thi̱n cä guic cä wä ci tëë ram ci pa̱r wi̱i̱c. Cä wä ci Puɔl Bi̱i̱ pa̱r wi̱i̱c kä mi kukɛ lɛ thank you kä nɛn kɔn di Puɔl Bi̱i̱ kulɛ thil thi̱n di. Kä jɛ ram ku la waŋ kun nɛ mi kun a diaal kukɛ lɛ guic kɛ jɛ. Ɛ jɛ waŋ kun a diaal a nyuɔth ɣöö nɛmɛ a weni nɛmɛ a tëëdi ni nɛmɛ a la̱tkɛ ni nɛmɛ a ci jiääkni nɛmɛ tëëdɛ. Ɛ jɛ waŋ ku lɛ guic kɛ nɛy diaal. Kɔnɔ jiök ni ji̱ ɛmɛ thilɛ riɛk mi di̱i̱t mi te thi̱n kualɛ jiök ni ji̱. Please. Raan ɛ la ŋäc ɛ ɣöö la̱tdu. Ɛŋa ci lɛt ɔ, ɛŋa ken lɛt ɔ, ɛŋa ci lɛt ɔ, ɛŋa ken lɛt ɔ. Ku appreciation yɔ dhɔran gɔaa. Bɛ na jak motivation, bɛ na ja lɛt, bɛ na kulɛ ja lɛt. Kɛ kui̱c ɛmɔ, a jɛn gua̱a̱ bä pek kɛ thi̱n ɛn ɛmɔ kɛrɛw den go̱o̱rä bä lat kɛ jɛ wä ki̱t ɛbɛ. Banɛ la liŋ ni news yɔɔk ɛ thiaŋ kɛ buɔ̱m Kuɔth. La ram mi tëëkɛ ram mi ŋäc kuäär Makuei, Makuei Ciɔ̱ɔ̱t. Please kam ni ɛ video ɛn daan cä lat message ɛn daan. Makuei la kuäär ŋuɛ̈ni Wuror. Kam ni ɛ jɛ. Kä mi tëëkɛ phone mi la phone ba tëë phone mi a thi̱n bä ɣɔn kɛ jɛ. Kä mi tëë phone mi dee mal jäk kɛ jɛ bä a jak kɛ kä dee yɔɔt kä ɛ jɛ. A kɛnɛ kɔn i̱ go̱o̱r ɣöö banɛ share kɛɛl kɛ jɛn thaak ɛmɛ, banɛ news ɛ liŋ i̱ yɔɔk kɛ thiaŋ. Ŋot ɛn tɛmɛ kɛn message in da̱rɛ tɔt i̱ go̱o̱r ɣöö bä lath kä tension dan. Thank you. Bye bye.